Дьол диэн түгэн. Куруук аайы маннык төрүөхүттэн барыаххар дьол бар диэн буолбата түгэн. Түгэн үөскүүр. Ол түгэн хаһан үөскүүрүй? Ол түгэн үөскүүр бу киһи эт-сиин да, үс куттаах үрдэ эт-сиин, өй-санаа уонна бу уйулҕа, ол эбэтэр бу санааларыҥ, эн билим чуолай чувстволарыҥ дии. Ол барыта тус-туһуна сылдьаллар. Ол гынан баран туора баҕа санааҕа кэлэн, баҕа санаа туолуутугар ити барыта холбостоҕуна дьол түгэнэ үөскүүр. Дьол түгэнэ үөскүүр. Ону киһиэхэ барытыгар куруук аайы баар буолбат. Онтон оннук курдук дьол диэн онон түгэн. Холобура таптал диэн баар. Олоҥхо оһоруллан дьэр. Олоҥхо оһоруллан дьэр таптал. Икки эр киһи уонна дьахтар көрсөллөр, эттэринэн сииннэринэн баҕасталлар, уйулҕаларынан тардыһаллар, уонна өйдөрүнэн санааларынан таптаһаллар. Ол барыта холбоспутун түмүгэр өрөгөй үөскүүр. Холобура. Ол аата дьол.